Amasan mun chom chom a ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule subscriber thah ho ahin, alui ho nahiuvin nabonchauvin nachung cheh uva ka channel support nahin bol jeh uvin jong kipa thu kahin seiyin. Chule tunia ihin sei dingu hi mi tampin hin seiyin tia request ihin bol jing u ahin, hichu white discharge chungchang, numei thikang nei ho hin thikang hi ipi ti ijan ding u ham ti hi chomcha kahin sei ding ahi. Alhangpi in white discharge hi numei jousen inei uvin ahi. Hiche hi anam hi alhom a, chuteng le a white discharge pa hi alhom ahile hiche chu normal ahin, hinla anam jong hung hatna, chuteng le white discharge hi ahung tam a, ijun thahna vel a hi ahung thah ahi teng le hiche vang chu infection serious ahi jeh a chu hitobang ho chu nanei ahile ipi damdoi ikisem ding u ham ti hi kahin sei ding. Chule tua damdoi kahin sei ding ho hi abon a hi bol teitei ding tina ahipon, nangman nadei penpen, bailam tah a namu thei pen chu nabol thei tina ahi. Amasapen a white discharge nei ho a dinga aphatseh a neh jing dinga pha chu hile curd, ahilou ahile buttermilk hi, hiche hi aphatseh a ineh jing u angai jin ahi. Ajeh chu hiche hin bacteria tahsa a dinga ahoipa hi aneiyin, lactic acid anei jeh a chu hiche hin ijun thahna asunglang hi adamsah in, chuteng le bacteria hoilou ho jong hi avengdoh jin ahi. Anina chu hile coriander seed ahin, hiche hi pathikhom mu ahin, jan na imut masang le hin pathikhom mu hi nakhut dim khat nalah ding, konga hi nakoi ding. Chule tui thengsat nasun a, hiche atui chu nadi khovah kei ding, jingkah nakitho teng le hin tui nadon masang, bu naneh masang le hin hiche hi atui hi nadon ji ding ahi. Ajeh chu hiche coriander seeds a hi antioxidant ajao jeh a chu ama hin natna hit ho hi, microbes ho hi atha ahi jeh a chu isunglang dinga jong hi ama hin damtheina eipeh ji u ahi jeh a chu inmun a white discharge nei hon hiche hi bailam tah a ikisem thei u ahi. Chule athumna chu hile thikang nei ho hin aphatseh le hin jubi tui hi idon jing u angai jin ahi. Chuteng le jubi thao jong hi neh le chah kanna a jong iman uva hile ama hin antibacterial properties anei jeh a chu hiche hin ijun thahna asunglang jong hi asuhtheng a damtah a eikoipeh thei u ahi. Chule alina damdoi chu hile menal hi nakhut dim khat ahilou le dim ni nalah ding. Hiche hi tuikhon dim ni tobang hi nasunlut na, na-om ding, atui hi neokhat hung kim teng le hin hichu kong khat na nalhei lhah ding. Menal nahon na atuipa chu hiche chu nadon ji ding. Hiche hi jingkah breakfast naneh masang le hin nasunga imacha tui jong nadon masang, bu jong naneh masang le hin nadon ji ahile hichun nasung langa athenglou ho chu ahin suhtheng ji ding ahi. Angana chu hile bela hi tui thengsat na-om ding, hiche tui chu ahung so teng le hin kong len khat na hi nasunlut ding. Chujou teng le hiche tui chu tuivot toh hin nahal ding, nangman natahsa in athuh kham bep khat na hi asat adap chu hitia chu nakihal ding. Alah a chu nimthao hi drop thum ahilou le li le nga nangman pha nati jat khat hi nalhah lut ding. Chujou teng le chun minute 5 a kipat a minute 7 sung chu natoh hi hiche lai kong asunga chu nadilut ding. Chujou teng le hin tui thengsat na hi nasop theng kit ding. Nasop theng jou teng le hin hitia chu towel pon thengsat na hi nakitheh theng a, hiche hi aphatseh a nabol jing ahile hichun jun thahna a thikang ahung khohse thei white discharge ho jong hi ama hin avengdoh jin, eima a dingin jong damtheina eipe in ahi. Agetna chu hile fenugreek seed ahin, hiche fenugreek hi eiho lah a hin ha jong iha neh pouvin, iha het lou ding uvin jong katahsan in ahi. Hinlah hiche South India langa hin methi ati jiuvin angaisang mama jing uvin ahi. Hiche hi idei tahtah uva hile bazar a, dukan lah a jong imu thei u ahin, hichu iti bol ding ham iti ahile fenugreek amu pa hi bazar a nakichoh ding, chule amu hi nakhut dim khat tobang hi nalah ding, tui a najan di khovah ding, jingkah nakitho teng le atui hi bu naneh masang, tui nadon masang le hin nadon jing ahile, hichun itahsa a hormone ho hi phatecha a achetohsah a, balance abol tengle hin, hichea kona chu thikang tamtah tah ahung longdoh thei ho jong hi ama hin asulhom jin, hiche chungchona chu diabetes natna nei ho dinga jong fenugreek atui hi amu idin atui pa chu idon jing ahile, hiche hin tahsa a diabetes ahung sang thei ho jong hi avengdoh jin ahi. Akona chu hile, neh le chah lampanga thao hatna, malcha thah hatna, chini alhum hatna, chuteng le ju kiti lampang ho hi ahithei chana neh lou dingin apha in ahi. Neh dinga pha ho chu anche, louhing le theiga, hiche ho hi iha neh ding uvin apha in ahi. Asomna chu hile, ijun thahna u hi ikisuhtheng jing ding u, isuhtheng teng leu hin sabon hi ahithei chana iman lou ding u, hiche khela chu nimtui joh hi i-om uva, nimtui a hi isuhtheng jing ding u ahi. Chule pamchi jouse, jun thah jouse le hin tui theng satna phatecha a ikisuhtheng ji ding u. Chule pon go a hi hoitah a ithih got ji ding u. Hiche chungchona chu underpant ichen a hijongle cotton jaona hi iha chen u angai jin ahi. Ajeh chu hiche cotton underpant ichen u aphatna chu hile, ama hin allergy um thei ho jong hi avengdoh in, vetsahna ijun thahna ho hung thah thei, abal thei kiti ho jong hi avengdoh jin ahi. Chule ahithei chana underwear hi ikhel ji u angai jin ahi. Vetsahna a neokhat hung kot thim ahile underwear chu athah nachen ding, hiche chu nasop theng a nisa a napho ding. Nakhel jing lou ahile bacteria ho hung chu a, hichea kona chu thikang kiti jong hi hung khohse a, natna phalou, vetsahna allergic kiti ho, ijun thahna hung thah ahilou ahile hung san chap chap kiti ho jong hi um thei ahi jeh chun phatecha in thenna pa hi numei hon ijui uva, hoitah a ijun thahna ho isuhtheng jing u hi apoimo mama jingin ahi. Hiche chungchona chu numei ho hin aphat seh le hin hoitah a jingkah nilhah le hin walking lam igajot ji uva, itahsa u hi exercise ibol uva, ikivetkol jing u hi apoimo in ahi. Chule tunia damdoi ihin sei u hi, nangma in nabol masanga medication nei jing nahi ahile, na doctor ho phatecha in dong inlang, na damdoi neh toh chun hiche laiya damdoi kiseipa hi kitoh ding hinam, phatecha doctor ho nadoh masat ding, doctor advice dungjuiya nangin jong nadon a naneh in jong apha in ahi. Chule tunia white discharge, thikang nei ho a dinga damdoi, inmuna ikisim ding dan u le ikivetkol ding dan u ihin sei thei chan u chu hichan chu hihen lang. Tunia ka channel hin ve ho jouse in video hi naphatchompi uva ahile, midang in jong aphatchompi a, tahsa damna anei theina dingin video hi ana thotson u hitin. Chuteng le tunia ka channel hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, Pathen in nabonchauvin naumna mun cheh uva tahsa damna